tu stranu, drugu dik. Ajde, još malo. Ajde, kucavaj sad. Meni se čini da je ova tabla malo nakrivo. Jebo mater kriva. Cici van. Ima jedno proročanstvo koje kaže da će nas Srba ostati taman toliko da ćemo svi moći da stanemo pod jednu krušku. U tom slučaju svi drugi ima da stanu pod jedan maslačak i to bez da se guraju. Da se vi, školovani, šta pitate? Otišli bi i Srbi i Srbija u kurac odavno. Javi se Šumodinac. Me čuješ? Znam, materina, ja sam jedini imao gospodske ruke pre ovog sranja. Jeste vidjeli kako su im jebokevo? On je, uhapsite ga, on je, babicu mu jebem, uhapsite, on. Čuti. Ohoho, Vičune, prava pionirska. Zvonit će. Neće, Bona, veliki odmor. Joj, šta rade? Vidi ševi. Don't shoot me. I'm a journalist with the CBC TV News Network. Da vam nije ova tabla malo ukrivo, a? Ja sam narkoman.